100 mili. Już w nowym 2021 roku jeszcze raz winszuję wam, co byście szczęśliwie żyli, co byście wszystkie plany zrealizowali. Każdy ma swoje plany, żywobycie zweryfikuje. Śląsko Rajza kanał też ma swoje plany. Jakie są plany na 2025 rok? To jest tajlik organizacyjny. No ale posłuchajcie, co nas czeka. Teroski za tydzień planuje być we Tylowic, we Tułowicach. Ktoś rzeknie, jużeś tam był przed chwilą. No ja jużech tam był i żech medykował, Elizaś tam jechać, no ale jeden z widzów powiedział, mam muzeum, w którym żeś nie był. Są 3 muzea porcelany. Godą, kiedy to szafnemy? Godą, dobre, szafnemy to teroski. Nie będzie to film genau o tym Tylowic, co my go dali, no ale genau o tym muzeum będziemy. Kolejny tydzień będziemy w Koszęcinie. No byliśmy już jakiś czas temu we Koszęcinie. Obejrzyjcie te wszystkie filmy. Ktoś się pyta, a kiedy to, a kiedy tamto. Godą, to już je. Kuknijcie na kanał, na filmy. Ponad 100 regularnych filmów, a ze shortami tam to je liczone. To ze 200, a ponad nie wszystkie są o rajzach, niektóre są o kejwsze też. Je co oglądać. Witam też nowych widzów i mam nadzieję, że tych nowych widzów będzie coraz więcej. Roztopierzejcie to. Za niedługo będzie nas 7000, jeśli się rozchodzi o tych, co abonirują. Chcę, żeby ten kanał miał zasięgi, no ale nie za wszelką cenę. Ja durś będę tu godał, prawda? I wiem, kejbych prawdy o Śląsku nie godał. I kejbych godał to, co mainstream polski chce usłyszeć, to by tu już dawno było 10 000 i oglądalność tajliku by była większa. Za 2 niedziele wy to będziecie słuchać w piątek, będzie niedziela, potem jeszcze drugą niedziela, czyli drugą niedziela miesiąca byda we Raciborzu, we radioku Vanessa na zaproszenie takiego hopa. On już mnie prosił we czerwniu, kaś w moju. Dopiero troszkę się trafimy na żywo, wysznupejcie te wele, na których to nadawają. Kaś od drugiej byda we radioku Hań, byda godą, nie wiem genau jak to będzie wyglądać, proszę was. Jeszcze na Facebooku, Instagramie będę informował, toż mnie filujcie. Potem zmajstrujemy te pytania i odpowiedzenia. Q&A. Pierwsze Q&A we historii kanału. Mam pora pytań. Możecie jeszcze zadawać pod tym tajlikiem, no ale już ostatnie. Nie mam wiele pytań, no ale nie chcę gromadzić nie wiadomo jak wiele. I tak nie wiadomo, eli nie zmajstrujemy 2 tajlików. Bo na te pytania niektóre z tych pytań można godać, toż jeszcze obejrzymy, jako to będzie. No i co dalej? Bytom to jest główny plan na rok. Ja to jeszcze kręcę w starym roku, no ale wy już to widzicie w nowym, na 2025. 10 tajlików o Bytomiu planuję. No i przód godą łozie, godą nie, no ale są Bytom, same centrum, to trzeba z 2, potem godą nie, no jeszcze 3, to 10. Ja się boję tego, bo chcę fest, co by to dobrze wylazło i bez to mam trochę stracha. Jeden z widzów, który ze mną widział, widz z Gliwic, no te tajliki, te filmy o Gliwicach też tak rezonują, persony do mnie dzwonią, proszą mnie, jeden z widzów powiedział, co jego syn być może nakręci dronem trochę fajnistych buildów z Bytomia, toż będziemy mieli fajniście to będzie, dziękuję. I myślę, co te tajliki o Bytomiu będą tak rezonować, jak te o Gliwicach. Jest to naprawdę srogo robota. Ja już dzisiaj myślę, dzisiaj robię scenariusze, to nie ma takie einfach i też jada na Miechowsko bitwa po raz pierwszy. Ostatnio niedziela
stycznia to będzie, że się dowiedział ostatnio. Durś to było we sobota, teraz będzie niedziela i dobrze, bo durś to kolidowało ze marszem na zgoda. I nie będę robił tajlika jako takiego wtedy filmu, no ale to będzie fragment filmu o Miechowicach, a Miechowice, o Pieronie, jak my zaczniemy Bytom luty, marzec, to w marcu albo dopiero w kwietniu kaś pod koniec, bo jeszcze zahaczymy troszkę o kwiecień, tak długo będziemy łączyć ten Bytom i muszę zmajstrować materiał, co by nie skorzy go użyć. Teraz chcę zrobić taki tajlik Bytom sakralny. Ja godom, kiedy to kręcić w niedziela, ja żydowski cmentarz je odewrzony wtedy, no ale godom z drugiej zajty nie, ludzie mi będą wyłazić z kościołów, będą mi zawodzać, nie będę mógł kręcić dryny we kościołach, będzie mszo, będę jo zawodzą, toż godom sobota, no ale żydowski cmentarz zawrzyty, muszę zaś tam jechać, mszodziej też żydowski nakręcić, muszę do wanilijskiego kościoła kiedyś, który jest normalnie zawrzyty we Bytomiu, wleźć i też zrobić przebitki. Słuchajcie, to naprawdę to nie ma moja robota, ja z tego nie żyję, a to niekiedy więcej czasu i myśli poświęcą temu, bo dużo o tym myślę, teraz o tym myślę, scenariusze robię, co by to było jak najlepiej, mimo co robię to amatorsko i nie mam takich zasobów. Poświęcam więcej czasu, myśli takich, niż robocie. To jest do mnie ważniejsze i no, chciałbym, co by faktycznie te filmy miały zasięgi, co bych tego na darmo nie robił. Bytom, dobre, to jest główny cel. To jest główny cel i z jednej strony już chcę tego, a z drugiej strony boję się, jako to wylezie. Potem Ratibor, to też jeszcze nie wiem, wiele tajlików, może 3 tajliki zmajstrujemy, no i jeszcze potem Hulczyn, Tomasz będzie to ja też czekam na to, nie wiem genau jeszcze kiedy, eli to zrobimy genau po Raciborzu, eli bez lato, eli na wczesny podzim jeszcze obejrzymy, no ale będzie. Jeszcze mam takie filmy, które leżą. Trzyniec miał być z kuli kamery, nie było. Teraz, że chciał zmajstrować w styczniu Czyniec, czemu nie Czyniec, a Czyniec, a godo, że wcześniej Czyniec, o tym będziemy gadać w tajliku o Czyńcu. Ostatnio, że się dowiedział, co Czyniec powinno się gadać po śląsku, ale dobre, to nie teraz o tym. I czemu nie możemy? No, Dawid Fiksek, który ma być w tym tajliku, on robi na werku, nie idzie się tak einfachowo z nim ugodać, a ja też mogę ino bez weekend, sobota, niedziela, toż musimy to odłożyć na kiedy po Bytomiu nie będę robił pauzy w tajlikach o Bytomiu, to ma być cykl. Jeśli nawet miałby być jakiś tydzień pauzy czy coś, no to nic wola nie zrobić, to ma być cykl, to ma być po kolei. Toż nie wiem, kiedy ten Czyniec, no ale na zicher we 2025 go szafnymy. Hulczyn to już my go dali, plac wezmi bliski, za Bajtla, że tam ze ojcami często jeździł i też wezmi zależy, co by ten tajlik był fest dobry, bez to też czekał, że z tym tyle czasu, co by wleźć na Hulczyńsko ziemia, na Prajsko, tam ze kamerą mnie jeszcze nie było, realizowali my po śląsku pod czeskim kierunkiem, trochę tych placów my pokazali na cieszyńskiej ziemi, no ale nie na hulczyńskiej. Ja trzeba tam wleźć, czekał, że co by mieć coraz więcej tych widzów, za niedługo będzie 7000 i to też z kuli tego dobre. Co dali? Mamy jeszcze tajliki, które miały być o Goczałkowicach, mamy scenariusz, też nie wylazło i o Radzionkowie. Czemu? No z kuli gości, co mieli być, a nie byli, nie ugodali my się.
I teraz zrobimy tak, albo ci goście będą, jeśli będą fajnie, latoś, a jeśli nie, to nie będę już odkładał na zaś te tajliki, te scenariusze szafnymy, kiedyś tam myślę tego całkowicie zmieszczymy i Radzionków. Dali Kreis Neustadt, Prudnicki Krys, same miasto, Prudnik, Neustadt, no ale też Bioło, Cylcja, no ale przede wszystkim Oberglogau, Gogówek. We Gogówku będziemy, myślę, się trafiać ze Markusem, którego znocie już robili tajlik Groß-Nimsdorf, ja, i to wszystko Kajłon Mieszko, Nadenfeld. I też z Alanem, myślę, tam będziemy się jakaś trafiać, bo on godą kiedy będzie robił ten Krys godą teroski i będziemy się trafiać, to je taki plac trochę dali ode mnie, ale zawdy takie tajliki robią, teroski robiliśmy o polski Krys, widzieli, że się to wszystko, ja was proszę do tych tajlików, których żeście jeszcze nie widzieli, nowe persony, no ponad 200 filmów mi wyskakuje, to są też nie ino ze rajzów, bo też są i ze zlotów, i Kejfer, tak dalej. Kejfra już nie mamy, niektórzy się pytali i mamy, no to tam shorty też są wrachowywane, te 200, no ale takich regularnych ze tajlików, takich co Srogi Plac, Godomy, a co Kigminie, to mamy ponad 120, no i będziemy jechać dalej. Ja co piątki o 6 wieczór nowe tajliki, byćcie ze mną, roztopierzejcie to, myślę, co się werci co tydzień, prawda, o Śląsku, a ktoś go do jak pomóc, jak ten, no roztopierzejcie, oglądajcie, co by nos było jak najwięcej, a byda fest rod, jeśli te zasięgi podskoczą, no mam świadomość, co nie wywindują, nie wiadomo jak, no ale co by pod filmem było trochę więcej personów, co oglądają, co by nas było więcej na kanale, durś przybywają persony. Myślę, co na ten 2025 8,000 może nos już być i no jedni obejrzą film, dadzą suba, a potem mono już nie włażą. Byćcie ze mną, byćcie, bo fest, wiele roboty mam z tym kanałem i niekiedy już naprawdę też opadą sił, no ale trochę teraz nabierą te siły. Bez ten grudzień, styczeń, te tajliki takie krótsze, to co wyście widzieli te jarmarki, no ale od lutego już jadymy na fol i jadymy durś. Tuż widzimy się w tajlikach na 2025 rok, a zapowiada się naprawdę fajniście. Byrsk.